Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Hadirin ikhwati iman, ahli ibadah, ahli thalabul ilmi rahimakumullah. Pada kesempatan yang lalu kita bahas tentang zakat dagang. Ya. Zakat tijarah. Jadi tijaroh itu artinya banyak. Bisa diartikan dagang, bisa diartikan bisnis, bisa diartikan pinjam meminjam juga. Itu termasuk bisnis. Dalam Al-Quran surah As-Saff, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, kita lanjutkan ke bab zakat rikaz. Rikaz itu harta simpanan orang-orang zaman dahulu di dalam bumi. Pada sisi ahli Irak ialah barang galian seperti logam dan sebagainya. Nah, ini ada dua pendapat. Yang pertama, harta simpanan, orang menyebut nanti harta karun. Namun sebatna harta karun. Dulu korun itu kan banyak hartanya. Korun tanya. Kemudian diazab ku Allah, hartanya ditenggelamkan begitu. Luka kuma dibalikin, kasih balikin sih kan. Belah tanah kan ada yang tanah belah sub kadinya. Atau mungkin tanah longsor kalau di bukit itu. Iya mah belah asup gitu kan ayahnya belah dulu di mana tuh di Bandung teh tengah jalan bolong gitu kan Ciborerangnya ya Ciborerang jalan Kopo apa sih Koja juga pernah itu. Nah sehingga gitu jadi harta karun itu di bawah kemudian suatu saat digali mata mun aya emas teh ieu mah harta karun. Eta harta korun eta teh dicililin aya cenah harta korun. Ada lagi termasuk barang tambang. Barang tambang itu seperti minyak itu barang tambang. Ya. Minyak, logam itu. Dan itu sebetulnya ngamodana teh ngan ngagali unggul jeung ngaliang mompa. Kemudian diambil, disuling, dibagi-bagi, tidak berwarna sebetulnya. Kan untuk membedakan harga, nu ieu mah biru tah pertalit mah. Hari premium dulu kuning agak itu ya, agak oranye. Hari pertama kan? Biru, hari pertalit hijau. Nah, itu mah hanya pewarnaan saja gitu. Dan itu juga harus keluar zakat. Sebab dan tengah modal dengan sakit itu terus ngocor. Hanya dapat diperkirakan minyak yang ada di dalam tanah itu sekian juta barel istilahnya begitu. Di negeri kita itu jarang sebab di kita mah banyak gunung berapi. Banyak gunung berapi. Ada 127
gunung berapi itu. Karena itu Indonesia disebutnya cincin api itu nanti Ring of Fire. Nah, saling berhubungan Gunung Galunggung dengan gunung yang ada di Bali, gunung itu berhubungan. Kalau di Arab Saudi tidak ada gunung berapi. Karena itu minyaknya cenah sekian tahun lagi akan habis, ya pasti habis, semua juga akan habis. Ada benda-benda langit itu mempunyai bahan bakar seperti matahari itu akan bahan bakar itu. Suatu saat bahan bakarnya akan habis. Di urang mah ngadon kaduruk. Gitu. Iya, Pertamina, gitu. Saya belum pernah mendengar di daerah Arab kaduruknya. Gitu. Tapi mungkin juga ada, gitu. Tapi itu sih diriweuh. Pada larang pernah itu. Hah? Dibom di Irak gitu ya, ngahaja itu. Sama Amerika itu di rail of teroris. Ngahaja neangan minyak kadinya mujarkeun teh. Wah, gitulah. Jelema jahat. Kita baca hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa fir rikazi al khumusu muttafaqun alaih. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, dan pada rikaz itu zakatnya 1/5. 1/5 itu berapa persen? 20%. Ini zakat paling banyak ini. Sabab menang mangi. Ya. Menang mangi itu. Apakah logam itu emas? Tidak perlu emas. Pokoknya berharga. Kan ada yang bukan emas ya. Misalnya perunggu berharga itu. Yang tahu harga itu adalah orang yang berminat dan orang yang mempunyai interest khusus jadinya. Dan ayeuna zaman dulu itu kan orang banyak harta. Terus kudu ngungsi ka ditu ka dieu. Kulantaran kudu dibawa mah dikubur we kitu. Dikubur teh di tanah batur atau tanah dirinya, kulantaran sieun kapangih ku batur teu aya di bejaan. Anak istri juga tidak diberitahu lantaran sieun kapangih ku batur. Mun dibejakeun bisi kapangih ku batur, nepi ka maut teu dibeja-beja. Tak kitu, Pak. Tuh rikaz teh. Ketika tanahnya digali, mau bikin pondasi, aya peti. Ternyata di sana ada barang-barang antik. Kan kalau di Cina mana teh? Tah, Gucci kadenya. Gucci abdi kata ngobrol ka urang pleret. Panayo kitu nya. Pan aya Gucci mah teh nya Gucci Cina. Gampil cenah Ustad cenah kitu we aksa Cina tahun sakitu we cenah kitu nya teh kitu. Jerona teh da sarua cenah kitu. Anak Gucci, apa nama gampil? Kamu zaman ayeuna atuh. Ngada mah buku, we gampil ayeuna mah. Pasikeun ka tukang fotokopi siga nu eta. Tak rugina tukang buku teh di dinya tah. Tukang percetakan banyak pembajak. Nah, sekarang seperti itu. Tapi kalau orang-orang yang memperhatikan banyak sehingga karena batu ali 3 juta teh kaharti ku abdi mah. Aya di Sukabumi tah cenah Ustaz ieu teh hargana 3 juta. Yeuh ceuk teh 100.000 ge moal dibeli ceuk teh. Naon teh resep ribut teh. Kemudian di PK jami-jami teh nya kurah koreh we teh hari teh. Zaman SBY gara-gara SBY teh masih batu ali. Kan nu dikitu-kitu teh padahal di perdatam teh pertambangan mineral ya yang Sudirman gitu. Wah, batu ali batu sagu kieu tah. Sabaraha teh. Nah, maka disebut batu ali.
Di Garut cenah urang Garut. Jadi Ali bin Abi Thalib teh cenah nganjang baheula teh. Ieu mah dongeng nya nganjang gitu. Di Pasihan eta Ali resepen cenah gitu. Wah, cenah ieu eta. Mata siga nu kumaha cenah dipasihin ka Sayyidina Ali teh siga kieu. Wah, ieu mah batu Ali. Ha, gitu teh. Cenah gitu dari ngadongeng mah bebas. Cek urang Garut teh. Yang paling banyak di mana? Bungbulang tuh nya apa? Ya, orang Medan apa ke Bungbulang? Bungbulang, Sukabumi, Kalimantan. Bahkan kepada tahun berapa itu? Keur meujeuhna itu ini kita bicara tentang harta galian ya gitu. Tahun 2002 ada yang menjual batu Ali. Pokoknya orang Arab, duka Arab Yaman, duka Arab naon darah hideung. Di tukang geunana teh aya katingali orang Indonesia. Oh di Palesir eta teh pantingan nganggo watang wungkul. Ternyata eta teh batu Kalimantan. Ngan dijualna ku urang Arab. Itu dibeli ku urang Bandung. Nah kampungnya dibagikan gitu. Nah karena itu yang disebut rikaz di sini adalah barang berharga yang perhatiannya itu perhatiannya bukan aya karesep lah. Pan dibeli sabaraha oge. Siga nu kana lauk, kapungna lauk naon teh? Lohan maka disebut lohan. Eta teh pan aya gamarna nya. Eta teh aya lapad Allah. Aya lapad alohan. Nah saya bahasa Cina teh. Sok cobi bumi aya dina lauk aya lapad Allah sok sabaraha pangaosna tah. Ini dicocokologi dikitu-kitu padahal teh siga-siga tinggal kaligrafina teh ngan ieu wah cenah mah aya alohan gitu. Jadi we ku urang nya alohan. Ya sama saja emas perak juga kan sama, apa bedanya dengan aluminium? So, hanya koneng mah tuh kuningan saja. Nah, ini perhatiannya begitu. Tapi dalam Al-Quran emas dan perak berlian ada tidak dalam Quran? Itu ada, namanya apa ya? Yakut. Yakut itu berlian itu. Yakut dan marjan. Ada lagi nanti di surga itu ya yang suka itu ka'annahunna yaqutu wa marjan surat naon tah. Da kalituna teh fabi ayyi ala pasti apa coba. Yakut. Yakut itu adalah ayat sabaraha Menteri Agama. Aku mah tuh iklan sama. Ya, ini harta galian surat ke-55. Ada lagi yang berharga itu nu menang manggih naon cik? Lu wal marjan ta ayat 23 utama ayat 20 hiji 22 coba di awas hartosna yakhruju minhumal lu'lu wal marjan. Dari keduanya keluar mutiara dan marjan. Nah, terangkeun teh marjan teh naon? Ya mah bade Ramadan apana kadinya. Kemudian ayat 58 Ar-Rahman seakan-akan mereka itu permata yakut
dan marjan. Tuh, jadi marjan permata. Yang terkena di kita Indonesia itu adalah merah delima. Saya tidak begitu interest karena merah delima teh. Gitu. Tapi ketika saya membeli buah delima dibuka teh gitu. Jadi si buah delima teh diatur ku Allah Subhanahu wa taala itu indah sekali itu. Pan urang meulah kitunya da sanes kitu teh merah delima mah meulahna teh di kitu teh. Jadi ngurulingna teh kitu. Itu hijina di kitu. Wah, memang seperti merah delima. Nah, itu. Nah, itu barang-barang tambang. Ya. Termasuk emas dan perak. Saya punya cerita dongengkeun. Ini terjadi pada zaman Bani Israel. Jadi Bani Israel itu kalau jahat ya disebutnya Yahudi. Tapi kalau bager melebihi para nabi, bagerna teh. Ceritanya begini, ada seseorang yang menjual kebun kepada temannya, katakan saja A penjual, B pembeli. Ku B teh mau dibangun rumahnya ngagali. Keur ngagali ada harta simpanan. Berupa emas pokoknya malah duka gambar onta, duka gambar gajah, gambar onta pasti aya da. Sesueuna teh gambar gajah, sapi gitu. Kan itu kan disembahnya nu kitu teh gajah ge disembah teh gitu. Upami bapak sebagai B anu menakan eta kumaha tah sikap bapak? Atau dikamanakeun? Sumputkeun. Eta ku B teh atuh dibawa ka A ieu nu saha cenah. Da saya mah meuli teh tanah wungkul henteu jeung emasna. Upami bapak sebagai A kumaha? Tampi nya kitu. Da eta mah urang Bani Israil. Saya tidak mau memiliki barang yang haram. Sebab saya hanya membeli tanah saja. Cek A, saya sudah menjual dengan segala isinya. Pek eta mah urusan dinya. Baletnya. Ini kisahnya saya ini. Gitu tah. Sampai pada saya pada mung. Ngagalian aja. Di sana abdi ngagalian. Tapi orang ngagalian kumaha. Aik teu apaleun boga teh? Ampihan. Ieu nu ngagalian lagi ada abdi ngagali unggul cenah, kuli cenah harta bapak. Diajukan ke pengadilan. Nepi ka pengadilan. Mun bapak sebagai hakimna kumaha? Cek bapak kumaha? Hah? Arambung mah kadiekeun nya. Kata pengadilan begini, tanya A punya anak laki-laki atau perempuan, punya cenah ini laki, geus nikahkeun, berikan kepada mereka berdua. Karek beres Pak. Itu kesolehan Bani Israil. Mun urang kumaha tah? Wah, entong urang teh tong bapak-bapak, abdi we ustadnya, tong loba beja teh nu galin dibagi. Steng mau apa ngali wungkul sakitu we ya. Mun limaan lah cenah. Nah, paling-paling nu limaan teh pasihan lah 5%. Nah, apabila kita mendapatkan harta yang berharga seperti itu, dihitung berapa, maka zakatnya 20% dan menang manggih. Hadis nomor 644 an Amr bin Syu'aibin an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi kanzin wajadahu rajulun fi kharibah in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'aribhu wa in wajadtahu fi qaryatin ghairi maskunatin fa fihi wa
wa fi rikazi al-khumus. Akhraja Ibnu Majah bi isnadin hasanin. Dari Amr bin Shu'aib, dari bapaknya, dari kakeknya, bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda tentang rikaz. Rikaz itu harta yang tersimpan, yang didapati oleh seseorang di satu desa. Fihir batin deh, khodibatin, desa yang tidak didiami. Jadi di tanah mencukuran tanah pemerintah, tanah desa gitu, dan tidak ada yang memiliki itu. Jika engkau dapati dia di satu desa yang didiami, maka salabarkeun. Salabarkeun bahasa Indonesia naon? Umumkannya, umumkan atuh. Bewarakeun bahasa Sunda. Dan pas mah salabarkeun cenanya. Nah, di sini ada ta'rifkan, memberitahu kepada umum kalau ada ahli waris dari penyimpanan itu dengan menunjukkan tanda-tanda atau keterangan yang membuktikan kebenarannya. Sesudah 1 tahun jika tidak ada, maka simpanan itu jadi hak orang yang mendapatnya. Anu manggihanana eta teh. Jadi salabarkeun. Tapi dari urang mah sanes di Bani Israil nya. Sigana moal salabarkeun nya. Moal. Ustaz ge moal sigana teh. Tibatan salabarkeun kaluarkeun zakatna 20%. Tapi ketika dikeluarkeun zakat 20% teh harganya jadi murah. Karena itu harus ditaksir. Taksirna kudu ahli. Nu naksirna ge kudu jujur. Jadi ada yang memberi emas, ya, kalung emas. Jadi memberinya kepada 10 orang. Di antaranya saya masuk. Harganya sekian gram, senang gitu. Kemudian sekarang masih ada. Ketika mau dijual, ieu mah cenah emas muda atuh cenah. Da ieu mah cenah lain berlian ieu oge. Itu tungtungna cek nu bogana belinya sekian, ya. Ini harus eta kumaha teh. Eta teh di tahun sabaraha teh, tahun 2000. Ya, di ka ayeuna. Ditawiskeun. Beda hargana teh lebih murah deui. Pada akhirnya peko teh. Tapi pada akhirnya kan kita punya ahli emas ya, yang toko emas gitu. Sok tah taksir sabaraha. Sakitu cenah Ustaz. Teh mah jujur gitu. Tos jual we bagikeun we gitu. Tah. Jadi kita harus bertanya kepada ahlinya, arkeolog mun di urang mah. Tapi upaya memenakan patung kumaha? Patung nukir kitu. Anu rambutna galing. Kumaha tah? Eta teh hargana teh cenah sakitu. Bari diica we. Hah? Terus disembah ku batur. Nah, dalam hal ini tina naon gitu. Nah, bami tina emasnya dileburnya gitu. Dalam hal ini kita harus menjaga jangan sampai kemunkaran itu. Dan kade deh ketika manggih emas, wah nu kieu wae emas ieu lain emas cenah kitu. Tah eta teh kudu hati-hati. Kudu hati-hati. Ieu lain emas cenah. Tanyakeun ka tukang emas, di urang aya tukang emas ahli. Jadi kadang-kadang luarna unggul emas teh. Jalabat nama
tamaga. Tembaga dan emas itu satu galian. Galian yang paling besar di kita di mana? Freeport. Abdi yang terang bapak-bapak terangna sakumaha ta Freeport teh. Katanya 40 km. Hah? Pak. Eta teh dimiliki oleh orang asing. Urang mah kabagian tamagana cenah. Duka da abdi teu kabagian. Selain Freeport di mana? Newmont, di mana Newmont? Nusa Tenggara Barat. Tah eta mah abdi kabagian. Kabagian teh berupa uang itu, tapi kudu dibalanjakeun di dinya. Saya pernah ke sana. Pemiliknya salah satunya siapa? TGB. Itu. Iya. Guru Bajang. Saya pernah diundang, dia tidak kena sama saya, tapi jadi kena juga. Nah, saya pernah tanya, apakah ini keluarkan zakatnya? Insya Allah Ustaz. Orang hebat itu, ajengan teh atuh. Tapi walau alam, kan saya takut zakat nanti dikaabdikeun. Kamari. Sebab saya kalau sebagai apa? Gitu. Soksien jadi mu'alaf. Mu'alaf itu naon? Nah, sudah kita bahas mu'alaf itu siapa? Iya, apa? Siapa yang digunakan? Orang kafir mu'alaf itu. Bukan orang yang baru masuk Islam. Orang kafir nu galak. Diberi zakat supaya lunak itu, dilunakkan hatinya. Bukan orang yang baru masuk Islam atau orang yang sudah lama masuk Islam dengan asana Kristen masuk Islam, sedang sebutna mu'alaf. Ari kitu mah Umar bin Khattab ge mu'alaf atuh. Ya, bukan asalnya kafir masuk Islam. Nah, itu yang disebut dengan rikaz. Kemudian apabila yang berpenghuni dekat lemur, maka disalabarkan di lemur, tapi harus ada data. Iya datanya teh. Dulu ini tanah ini milik siapa? Kan di Bojongsong ge aya nya nu kitu teh. Kita nu aki abdi cenah. Di Bandung aya. Biasanya di Bandung itu adalah pemilik harta itu adalah dijadikan nama gang atau nama jalan. Tapi kalau jalan besar itu pahlawan. Tah jalan Jenderal Sudirman, sanes Jenderal Sudirman eta mah. Tapi Gang Kasim, Gang Kasim terang Gang Kasim di mana? Gang Kasim. Aneh. Tamim. Nah, kalau Tamim itu pemiliknya, Tamim turunan nanti At-Tamimi, At-Tamimi orang Tamim teh. Gang Kasim ya itu ya Gang Kasim itu adalah orang yang di Siganitri. Saya pernah bertemu dengan cucunya. Itu pun aki Ustad. Itu teh. Di Jalan Kopo ada Gang Haji Saidin. Gang Haji Saidin anu anjeunna teh gang teh. Tong dibere ngaran sajen, gang saya. Gitu. Jadi ada karena jasanya dibikin jalan itu karena dia pemiliknya. Nah, ini keturunannya yuk waktu digali aya harta. Tah eta silsilahna karena itu di urang mah tara apa karena silsilah teh. So, bapak uninganya nami bapak nami Aki. Akina Aki.
Nah teh uyut mah bapak aki bapak aki jeung aki bapak teh sami teu bapana aki akina bapak saminya leres teh leresnya nya bapana aki akina bapak naon di urang sebatna teh jangan wareng. Orang Arab itu kalau dites kepintarannya ditanya kamu itu siapa? Karena itu Nabi Muhammad SAW ditanya, saya adalah bin Abdullah bin Abi Muthalib, terus di Nabi Ibrahim itu. Nah, nabi ayah Habib, taros Bib. Kamu anak siapa? Abdi mengaran Habib teh cenalin gelar gitu. Karena itu apabila di daerahnya ada tanah itu ya disalabarkeun. Upami pada ngaku entong. Ini kaitannya juga dengan bab lukotoh. Lukotoh teh aya apa ieu teh? Nah, ya. Barang temuan tingali lukotoh teh halaman sabaraha ieu mah urang sakanteran we. Lukotoh teh barang temuan mananya daftar isinya teh mana di dieu mah tah 417 pungutan namanya 417 mah upami bapak nuju mapah menemukan uang nah dompet misalnya nah dompetnya aya 10 juta dikumahakeun tah kan salabarkeun moal kumahnya labarkeun ada di jalan anu ngalanggung kadinya teh saha wae nepi ka urang Jawa Timur Jawa Tengah urang Jakarta ngalanggung kadinya isina 5 juta dibuka na dompet ditinggali tidak ada identitas pungutan mengambil sesuatu yang tercicir di jalan tuh nya kumaha tah Pak upami bapak menakan dompet isina 5 juta da upami disalabarkeun jaku sakinten anu ngaku saurang mun duaan aya tah hadisna eta tapi wah ilami keneh kadinya mah nya caket ketang tina bab zakat mah caket upami menakna 5.000 kana kencerengkeun upami 5 juta nah tadi kana kencerengkeun hah wah mangi menakan emasna teh keur ngagali teh emas teh cincin gitu ngan sagram wah cincin emas muda lagi gitu salabarkeun moal tuh nya moal tapi upami sapeti moal ieu bade diaos ieu nanti teh hartosna 966 dari Zaid bin Khalid Al-Juhani ia berkata telah datang seorang laki-laki kepada Nabi SAW lalu bertanya dari hal penemuan ya pungutan di sini artinya penemuan maka sabdanya perhatikanlah wadahnya pengikatnya kemudian beritahu setahun jadi disalabarkan 1 tahun artinya dikenali eta teh ciri-cirinya bisi aya KTP aya naon aya ngaran gitu
Jika datang yang punya maka berikanlah, jika tidak maka pakailah. Nah, di sini maka suka-suka dengannya. Jadi pakailah, jadi kurang salabarkeun. Tos tahun, nah jadi milik. Saya pernah itu. Tapi susah nyalabarkeun anak. Saya pernah menemukan uang di jalan karena dalam kaum nu kadieu teh naon teh? Kepatihan. Kursul jami abdi teu maksud ti pajagalan teh. Aya eta dibeungkeut. Ek nyalabarkeun ka saha teh? Mangkana teh lebaran. Dikana kencelengkeun lebar. Salabarkeun di jalan piraku di Masjid Agung. Diampihan we. Iya dalina apa uang terus kayaknya. Jika datang yang punya berikanlah, jika tidak sesukanya. Ya bertanya bagaimana ada kambing yang tersesat, sabdanya yaitu untukmu atau untuk saudaramu. Jadi mun cenah ku urang untukmu, lamun diantep ke saudaramu atau untuk cerigala, cokot atana pi palin kitu tuh. Iya dalieuna teh Pak. Ya bertanya bagaimana mun aya onta kesesat. Rasulullah marah sebetulnya ini. Tidak ada urusan dengannya. Muncul urang mangih mobil di jalan. Pan pami menak artos 10.000 di jalan menak. Upami ngali barang menaknya, tapi upami ningali mobil pan itu teh manggih di jalan. Nah, ya, jadi aya aturan. Karena itu Rasul marah, tidak ada urusanmu. Tempat airnya, sepatunya kita mah diteang lah kuno bogana gitu. Eta mah sanes menak teh mah di jalan mah. Kan? Memang liar biasa gitu. Iman nu tiasa dipesakan. Ai domba mah tadi kan domba ek dipencit atau diambil oleh saudaramu gitu. Nah, di sini tentang rikaz. Satu lagi ini kita kembali ke 276 halamannya. Hadis nomor 645. An Bilal bin Haris anna Rasulullah SAW akhadha minal ma'adin al-qabaliyah as-sadaqah. Dari Bilal bin Haris bahwasanya Rasulullah SAW telah mengambil zakat dari logam-logam Qobaliyah. Qobaliyah nama satu tempat di tepi laut yang jauhnya dari Madinah perjalanan 5 hari. Muncul urang mah pripot atau nyumon atau harus diambil zakatnya. Jadi pripotnya agung zakatna. Lamun teu di zakatan doraka. Zakatna mah ka rakyat we. Karena itu orang dinyamah teu kabagian. Karena itu juga mereka marah. Nu kabagian saha? Itu kan tempatnya ada kota khusus ya. Ada kota khusus, ada di tengah hutan, kesananya juga pakai plan. Ustaz dua untuk kantos kalinya teh. Abdi mah henteu. Da bade naon ka ditu. Di kita sudah ada LAZ. Ya, lembaga amil zakat. Kadinya tetapi bila LAZ ini kita bisa mengambil dari LAZ ya. Abdi ngeluarkan zakat ya, sok catat. Tapi saya ingin memberi kepada si A, si B. Itu ambil lagi dari sana. Hanya dicatat saja. Kita sudah zakat. Jadi kita di LAZ aya umat sehat. Itu kesehatan. Umat naon teh mandiri ya. Umat soleh gitu. Iya kali. Tapi boleh juga kita langsung ke masjid. Sabilillah gitu. Boleh saja catatannya ada. Lazimah hanya mencatat saja. Mencatat. Berapa orang nih cebuyong soang zakat teh gitu. Tapi kalau sudah disalurkan silahkan saja. Tapi harus ada catatan.